Na mi xeweta i madyambu lamanene aka Prayer Oven hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mina mfundhisi Mashava MH hi lava ku ya dyondza rito ra Xikwembu eka Luka chapter number 1 hi ya hi ya hlaya eka verse number 18 hi fika na yona eka 21. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi yi ri Zachariah asked the angel, How can I be sure of this? I am an old man and my wife is well along in years. The angel answered, I am Gabriel. I stand in the presence of God, and I have been sent to speak to you and to tell you this good news. And now you will be silent and not able to speak until the day this happened, because you did not believe my words, which will come true at their proper time. Meanwhile, the people were waiting for Zachariah and wondering why he stayed so long in the temple. When he came out, he could not speak to them. They realized he had seen a vision in the temple, for he kept making signs to them but remained unable to speak. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta laha hi hlayeke kona hi twa hi ta Zakariya ni lava ku ya dyondzisa eka madyambu ya siku ra namuntlha leswaku ehansi ka nhlokomhaka leyi nge oto yi lava ku phikelela oto yi lava munhu loyi a nga ta phikelela oto yi lava xikhongelo xa ku phikelela hosi a yi pfuni yi hi katekisa onto yi lava ku phikelela va ka hina xikhongelo xa prayer oven xi lava vanhu lava nga ta phikelela swi nga ri ku endleni laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta Zakariya muprista wa Xikwembu loyi a nga ri na n'wana malembe lamo tala kambe loko a ri tempeleni rin'wana ra masiku a ri karhi a khongela ntsumi ya hosi Xikwembu ku nga Gabriel yi fika eka yena yi ku u ta va na n'wana mara swi n'wi tikela a ku njhani hi ku mi se ni khalabyini na nsati wa mina se u khegurile ntsumi yi ku eka yena u ta miyela n'wana a za a beburiwa hikuva a wu pfumelangi mhaka leyi se va ka hina ku na mhaka leyi ni lavaka hi yi kuma hinkwerhu ka hina hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa zakariya u pfuniwile hi xikhongelo xa ku phikelela na ku tshemba na ku pfumela ku u khongerile malembe lamo tala mara a fika laha a hanyaka a swi amukerini ku a nga na n'wana mara loko a ri tempeleni rin'wana ra masiku va ka hina o xitori xa Zakariya xa hlamarisa swinene hi mhaka ya ku loko a ri evukoneni bya Xikwembu twanani mhaka leyiwani a nga tshiki ku va vukoneni bya Xikwembu ku va a pfumala n'wana malembe lamo tala a swi n'wi susangi evukoneni bya Xikwembu va ka hina Zakariya a hlamuriwa eka swikhongelo swa yena leyi a ku ri khapulu leyi a yi hanya ku nga ri na n'wana emutini mara moni ku eka n'wina Zakariya a swi n'wi nyikangi probleme leswi nga endla ku a nga ha gandzeli Xikwembu a nga ha khongeli leswi a swi endlangi ku evuton'wini bya yena swa Xikwembu swi yima moni ku eka n'wina swa endleka mi nga kumi swilo hi ku hatlisa evuton'wini bya n'wina mara moni ku eka n'wina God is faithful Xikwembu xa tshembeka hambiloko mi nga kotangi ku fikelela swilo swa n'wina hi ku hatlisa evuton'wini bya n'wina moni ku eka n'wina ovhene yi lava ku phikelela ovhene yi lava munhu loyi a nga ta phikelela vonani Zakariya va ka hina a ya mahlweni a ka a khongela a ya mahlweni a ya kerekeni mara ku ri karhi ku xota swin'wana evuton'wini bya yena mara a fokhasa evuton'wini bya yena leswi hi hlanganaka na swona swi nga hi luzisi fokhasi swi nga hi humesi evukoneni bya Xikwembu kambe a hi tshembeni Xikwembu ku ya emahlweni hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa ku ya emahlweni hi tshemba Xikwembu lexi Xikwembu xa matimba hinkwawo twanani yi ri rin'wana ra masiku ntsumi yi vhakela Zakariya oh Loko yi n'wi vhakela yi n'wi byela ku n'wana u ta va kona, mara swi tika ku a swi pfumela hi ku vona malembe ma yena. Va ka hina ovhene yi ta hi humelerisa hi ri vakhegulu hi ri vakhalabya ovhene yi ta hi humelerisa oh swin'wana mi nge tshembi ku a swi fanele swi kumiwa hi n'wina mara mi ta swi kuma hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta mi hetile malembe lamo tala swi nga ri ku endleni swi ta endla ovhene yi lava munhu wo phikelela moni ku eka n'wina one day is one day ra fika siku ne le ka n'wina swo lava mi phikelela swi nga ri ku endleni phikelelani ntsumi ya n'wina yi le kusuhi ntsumi ya n'wina yi le kusuhi Gabriyele wa n'wina u le kusuhi ku ta a ta mi nyika leswi mi nga swi kombela wa rhumiwa ku swi fikisa oh you will sing a new song mi ta yimbelela risimu rintshwa vuton'wini bya n'wina mi ta huma ovhenini mi ri karhi mi yimbelela risimu ra nyuwani mi ri karhi mi yimbelela risimu rintshwa hi matimba ya malokwetsini mi yingisile vumbhoni bya vanhu lavo tala mi yingisile vanhu lavo tala va ri karhi va vulavula evuton'wini moni ku eka n'wina i nkarhi wa ku loko mi huma ovhenini ku ta yingisiwa swa n'wina ku ta yingisiwa swa n'wina ni nga twa amen a xikarhi ka hina ni ri ku ta yingisiwa swa n'wina na n'wina mi ta va na vumbhoni bya ku huma endzeni ka ovhene ovhene yi lava ku phikelela ovhene yi lava munhu wa ku phikelela xikhongelo xa ovhene xi lava munhu loyi a nga ta phikelela ntsumi yi fika o hi nkarhi wa matimba o moni ku eka n'wina hi wi nkarhi wa matimba i nkarhi wa xikhongelo i nkarhi wa matimba yi ku nsati wa wena u ta tika u ta veleka n'wana o hambileswi a swi nga tshembisi ngopfu mara moni ku eka n'wina yi ku u ta va na moya wa Eliya u ta anointiwa a ha ri n'wana a va na moya lowu u ta kota ku hlohlotela na vanhu ho hosi a yi pfuni yi katekisa hi matimba ya malo kwetsima moni ku eka n'wina kwala mi nga kona papa wa mina mhani wa mina kokwani mutshwa norho wa wena wu ta humelela a swi na mhaka ku na malembe mangani wu nga ri ku vonakeni norho wa n'wina wu ta humelela leswi mi nga tsandzeka ku swi fikelela swi ta fikeleriwa hi vana va n'wina hikwalaho ka xikhongelo xa prayer oven madimoni lawa mi nga lwa na wona malembe ma ta hluriwa hi vana va n'wina goliyada loyi mi nga lwa na yena malembe u ta hluriwa hi vana va n'wina vana va n'wina va ta n'wi dlaya hi matimba ya malo kwetsima vana va n'wina va ta swi kota hi ku mi le ku va khongeleleni andzeni ka oven ovhene yi lava munhu wa ku phikelela phikelelani mhani phikelelani papa phikelela muntshwa hi ya kona ku yo sala tiawara tingani tingani ku hi ba tambu ni ri hi ya kona ovhene yi lava munhu loyi a nga ta phikelela hosi a yi pfuni yi hi katekisa ko va ku swilo hinkwaswo swi lava price ya xiyimo xa le henhla naswona price ya vava ku hakela xavu swa vava se mina na n'wina hi le ku hakeleni hi ovhene ku va hi ri ovhenini leswi lavaka ku hakeleriwa se hi le ku hakeleni swa kahle swi ya ku endlekeni yesu u hakeleri vutomi bya hina hi ngati ya yena leyi nga halaka exihambanweni hina hi hakelela na leswi hi swi lavaka evuton'wini ku swi hatla swi humelela hi xikhongelo xa ovhene oh go an extra mile ni ri go an extra mile famba pfukanyana makwerhu swi ta endleka hi matimba ya malokwetsima endla leswi vanhu va ordinary va nga ta ka va nga swi endli fikelela leswi ti-ordinary people va nga ta ka va nga swi fikeleli ho rava sika riyandarababo ha hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa vana ni ready ku endla leswinene vana ni ready ku boxeketa vana ni ready ku endla swa matimba swa xiyimo xa le henhla swi ya ku endlekeni hi matimba ya malo kwetsima hosi ya ku mi pfuneni hosi ya ku mi kotiseni kwalano mi nga kona ni ri tshembani Xikwembu ku fana na Zakariya loyi a nga tshemba Xikwembu a nga vulavuli malembe lamo tala mara lexi a xi n'wi tiyisa I ku a ri na hlawutelo ya ku ni ta vulavula siku n'wana a nga ta beburiwa tsumini byerini hambileswi ni nga miyela ni nga kotiki ku vulavula ni tsalatsala kunene hansi mara ni ta vulavula swa endleka sweswi matimba ma nga ri kona kahle o after prayer oven mi ta vulavula mi ta boxeketa hi matimba ya malokwetsima swa kahle swi ya ku endlekeni special revelation a yi ve henhla ka n'wina revelation ya special hlawutelo ya special hi matimba ya malokwetsima matlhari man'wana a mi na wona lawa mi fanele mi ma tirhisa ku lwa nyimpi mi hlula mara ni ri eka n'wina xikwembu xi ta mi hlamarisa xi ta hlula valala va n'wina xikwembu xi ta mi hlamarisa mi ta boxeketa na laha a mi nga tshembi ku mi nga boxeketa hi matimba ma lowo kwetsima hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa ku ya emahlweni hosi a yi mi kotisi hi matimba ma lowo kwetsima zakariya hakunene n'wana a beburiwa swi va kona o johana mukhuvuri loyi hi vulavulaka hi yena namuntlha loyi a nga khuvula na yesu kreste a tirha hi matimba johana a ku ri n'wana loyi a nga profetiwa johana wa n'wina wu le ndleleni johana wa n'wina wu le kuteni johana wa n'wina wu le ndleleni monuka eka n'wina xikwembu xi ta mi kotisa swi lava ku phikelela phikelelani kwalano mi nga kona ti-challenges ti ri kona focusani zakariya a pfumala n'wana malembe lamo tala mara a nga luzi focus a ni tivi ku n'wina mi pfumala yini malembe lamo tala a ni swi tivi ku a mi pfumala yini vuton'wini bya n'wina nchumu lowu mi nge le ku wu laveni ngopfu mara ni ri mi nga luzi focus focusani mi langusa aka xikwembu ovhene yi ta mi endlela masingita hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa ovhene yi ta mi endlela masingita hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta leswi a swi mi challenge se hi n'wina mi nga ta challenge swona a ku na toto la leswi a swi mi challenge evuton'wini swi mi tlhontlha se hi n'wina mi nga ta challenge swona hi matimba ma lowo kwetsima wun'wana na wun'wana after prayer oven u ta va ka langusa aka n'wina ku mi ta na xitshunxo ayayayaya ni ri wun'wana na wun'wana after prayer oven leyi ya lembe ra 2022 u ta va a ka langusa aka n'wina ku mi ta na xitshunxo ene mi ta ta na xona hi matimba ya malo kwetsima hi vito ra matimba ra Yesu Kreste ku na vanhu lava nga mi rindzela sweswi ku mi kota ku va pfuna evuton'wini ku na vanhu lava nga mi rindzela ku mi kota ku va boxeketisa evuton'wini ene xikwembu xi ya tirhisa n'wina hi ku xa mi tshemba hi ku mi huma ovhenini xikwembu xi tshemba davhida ku tirhisa xipelupelu ku tirhisa lexiya xa gatsu ku a ba goliyata hi mhaka ya ku davhida a xi tirhisi ngopfu nhoveni xi lexiya se xikwembu xi swi vona ku wa swi kota ku gaja a nga hupi se ni nga n'wi tshemba hi ku tirhisa gatsu leriya ku a ya ba xihotlovila na n'wina ku va mi ngheni ka prayer oven xikwembu se xa mi tshemba ku swihotlovila swi ta wa xa mi tshemba ku swiyimo hinkwaswo swi ta suka endleleni ya n'wina hi matimba ya malo kwetsima xikwembu a xi mi endli hi tintswalo pressure leyi a mi ri ndzeni ka yona malembe lamo tala ma huma eka yona hi matimba ya malo kwetsima xikwembu a xi mi endli hi tintswalo swi lava xikhongelo xa ku phikelela hosi a yi mi endli hi tintswalo hi vito ra matimba ra yesu phikelelani mhani wa mina phikelelani munhu loyi a tshami 38 years a xihlobyeni a phikelela a nga fambi a ri hava munhu wa ku n'wi hoxa mara yesu a za a fika a n'wi pfuna a tlakuka a ololoka a kota ku hanya ovhene leyi yi tela ku ololoxa mina na n'wina evuton'wini yi tela ku hi endla hi tintswalo hi matimba ma lo kwetsima a swi na mhaka ku xiyimo xa n'wina xi heti nkarhi wa ku leha ku fika rini a swi na mhaka ku xiyimo xa n'wina xi heti malembe mangani a swi na mhaka ku xiyimo xa n'wina xi hete tin'hweti tingani a swi na mhaka ku mavabyi walawo ma heti nkarhi wo leha ku fika kwihi mara mo nyika ka n'wina mi ya ku holeni mi ya ku hanyeni ovhene ya swi kota yo lava munhu ntsena. loyi a nga ta phikelela. Phikelelani ka ovhene yeleyo. Phikelelani ku ya emahlweni. Phikelelani hi matimba ma lowo kwetsima. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Hosi a yi mi endli hi tintswalo. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, a hi phikeleleni hi za hi kuma leswi nga swa hina. A hi phikeleleni hi za hi boxeketa endzeni ka ovhene. A hi phikeleleni hinkwaswo leswi nga swa hina leswinene hi swi kuma. Swi hi fambela kahle hi matimba ya malo kwetsima. Ovhene yo lava munhu loyi a nga ta endla xikhongelo xa ku phikelela. Phikelela, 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 fana na wanuna loyi Zakariya a phikelela swi nga ri ku endleni ku ri karhi ku xota n'wana mutini malembe lamo tala se a ri mukhalabya nsati a ri mukhegulu mara a phikelela ku kumeka a tempeleni na mi vona na n'wina ma phikelela ku kumeka endzeni ka ovhene ho mi nge kumeki ovhenini swi helela moyeni phikelelani nakambe nakambe swa kahle swi ya ku endlekeni hi matimba ma lo kwetsima a hi vuleni a hi ngo ha phikelela a hi ngo ndza phikelela vulani mi ku ni ya mahlweni ni phikelela ho ni phikelela ku fana na Zakariya ku ri karhi ku xota swin'wana swa serious vuton'wini bya yena mara a phikelela ku kumeka tempeleni ntsumi yi za yi n'wi vhakela ku nga Gabriel Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa Gabriel wa n'wina a fiki Gabriel wa n'wina a mi nyiki tinhlamulo Gabriel wa n'wina a mi katekisi Gabriel wa n'wina a mi hlamuli hi matimba ya malo kwetsima God bless you so much in the wonderful name of Jesus katekani hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta a mi ri na mfundhisi Mashava MH a hi yeni hi ya yingisa rito leri hi ta kota ku ya khongela na ku khongelela in Jesus name amen ovhene yi lava munhu loyi a nga ta phikelela ku kondza a fika amakumu amen.